Ассаламу алайкум, суьйре дика йойла массеран. Тахана вайна 12-гӀа бекар бетта. 2023-гӀа шо ду, 21 сахьт, 1 минот. Не, Берлин хенца яьлла, 21 сахьт, 2 минот, хӀинца уже жаха, 23 сахьт, 2 минот Берлин хенца яьлла. Массеран буьйса дика йойла, ша верг марша а вогӀийла. Тахана вай стрим, как обычно, даиманна санна, TikTok чохь ю, YouTube чохь ю йоьдуш. Ша верг, керла чу вогӀуш верг, чу ван дагадеанарг, дагадогӀун верг, марша а вогӀийла шу, маьрший могуший догӀийла шу. Ва алайкум ассалам, вени види вица, Деле салам, марша вогӀийла, Далла везийла, ва алайкум салам. Вай нах вогӀийла, Магомед, гражданин Ичкери, Довиле, ша верг марша догӀийла шу. Так, нохчи, ва алайкум салам. Дала мукъалахь, собар Ичкери, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Ва, и Люцифер, и хьай, и цӀе хийца ма ца хуьйцу. Иштта цӀе ю хьан иза, дац? Адамо туьллу цӀе ма яц ахь хьайна тиллинарг. Ва алайкум ассалам, Руслан, марша вогӀийла. Марший могуший вогӀийла ша верг. Так, вай дӀадуьйлуш яхьа. Генеральный штаб Збройных сил Украины цаьргара хаамаш хоуьйтур бу ас шуна. ХӀунда аьлча таханлерчу дийнахь цара беш берг уггар боккха болх бу. Таханлерчу денна чу веана волу гӀазкхаша цхьана дӀадаханчу суткехь уничтожить винарг 1090 муьжги ву, бархӀ танк а ю, ворхӀ бронированный машен ю, йиъ артиллерийский система ю, йогӀина шиъ аиркрафт ю, йиъ автомобильный техники цистерна ю. ХӀинца вайна хьан ма-гарра, бархӀ танк бен йогӀина яц, ворхӀ бронированный машен бен яц, 1000 сов муьжги вийна. ТӀаккха и бохург ду, что практически безоружно, без оружия чухоьхкуш бу-кх цара и нах, дац, хӀаллакбеш. Иштта болх бу дӀабуьйцуш берг, бакъдерг дийцича, Украина. Леди, марша вогӀийла, Делера салам, марша вогӀийла. Так. Я наказываю вату под этим ником. Да, ником вак, а мила хӀун доказывать ву ца хаьа суна, бакъдерг дийцича. Кхечу ник тӀехь балур бара уьш наказывать. Ну, хьайна гӀуле хуур ду хьуна. Хьайн ник муха хир иза. Так, собар делаш. Кхуза комментарий язйина. Ца язъеш, юьйш волура со язйина йолу. Вайна ма-хаъара, хӀинца ши де долуша, вай интернет чу кхоьссина цхьа сурт ду, Кадыровн воккхахволу кӀанти, Рамзанан воккхахволу кӀанти, Ахьмад бохуш волу. Путине куьг делла лаьтташ ву, тӀехь скульптура ю, цхьа памятник ю, Пётр Первыйчун. Пётр Первый Кавказе вай веанчу дуьйна дахь, вайна уьш бойзанчул тӀаьхьа гӀаскхий вай тӀемаш беш бу, цу хенахь дуьйна дахь, вай бераша, шайна тӀе болх беш берша даже, церан бераша, шайна в качестве аманат олура цара цунах. Суна цкъа хезна дац, и вай нохчийн дош дац, и аманат. Ӏарбо дош дала, турко дош дала ду иза. ТӀаккха суна цкъа хезна дацара и цхьа аманат хьаоьций, я цкъа нохчичо шен довхочун шена кӀант хьа а валийна лелийна а вац. Дац, довха кӀант хьа а валийна лелийча нохчо хьедалахь. И кӀант уже хьалаьрлуш ву, тӀаккха иштта цхьа гена долуш хьал ду иза, дов леладан аьтту боцу хӀума ду иза. Цундела нохчаш суна хезна гӀиллакхаш дац уьш, цхьацца долу къомаш Кавказехь. Хи кхел мега церий, хӀунда аьлча тайп-тайпана къаьмнаш ду вай Кавказехь. Но вай и лелош аьлла хеза дац. ХӀинца масийтта бутт хьалха ас чохь сайн хаам бира, кегий бераша, совершеннолетний, 15 шо кхачаза болу бераша, уьш дӀа лела а лелаш, не, цӀерашхо лела а лелаш, цӀераш дӀаязъеш. Кхийтий шу? ХӀинца цу хӀуманна мелла а цхьа йист йолуш санна, цхьа кхетам болуш санна хета суна. Цара и гулбеш берш шайна тӀе болх беш болу нохчий бераш ду. И историяхь Пётр Первый волчу дуьйна дӀа, Пётр Кровавый олуш волу, церан цара волчу дуьйна дӀа, цара и лелийна ду. ХӀинца хьал тишлуш ду России, Кавказехь влияние лахлуш ю, тӀаккха иза дика гаранти ю иза гӀаьскхашна. ХӀунда аьлча цхьанний хьалаьцча-м, цхьана кадыровый бераш дӀадигча-м, важа тӀаьхьахӀиттина берш ма буй Кадыровс управлять беш берш. Царна куьйгалхо деш верг. Церан гӀаьскхаш бохург, гӀаьскхаш Кадыровга дӀаволу, Кадыровс шена кӀелахь лаьттачаьрга волу. ТӀаккха церан бераш а дӀадигча, фактически бераш заложники ду. Ну, дӀадуьгуш хенахь заложники хир бу, я меца лелор бу, я еттар ю олий ца буьгуш. Дика условияш хуьлу хьалха дӀавигина волу имам Шамале, 1834-чу шарахь дӀавигина волу имам Шамал ши кӀант, 130 шарахь ваьхна Санкт-Петербургехь велла, цига Санкт-Петербургехь. Важа 36, 37 шарахь ваьхна, иштта ваьхна, тоже цигахь велла иза. Ши кӀант ву цуьнан, цигахь дӀавелла хилларг цо. Цундела иштта и хьал ду цара лелош дерг, и бохург хӀун ду хӀинца вай кхетамехь? Дац, цхьа нах ма буй, старый советский номенклатура ю, Ӏедалера бохийна. Вай нохчийн къомо шена маьрша некъ хаьржинчу хенахь, Джохар Дудаев президент хоржуш, вай къам арадаьллачу хенахь, вай Казахстане дӀадигали, дӀадигинчу хенахь, цигара цӀа даьккхинчу хенахь дуьйна дӀа советский властан болх бина шайн дайшкара хьабохуш белла цхьаццаберш. ГӀаьскхашна тӀе болх беш вайн юкъахь нах хилла. ХӀора юьртахь бу уьш. ХӀора юьртахь. Цхьа шеко йоцуш. Ткъа Котар-Юьртахь буй точно хаьа суна уьш, тӀаккха уьш хӀора юьртахь бу аьлла, хаза хеза суна, тӀаккха бу аьлла хета-кх суна, хӀунда аьлча массарна а дола дан дезаш, массарна а бӀаьрг тоха безаш, Ӏуналла дан дезаш, Ӏуналла бохург ду, сагатдай дола дар дац, хӀун деш бу, хӀун лелош бу, гӀаьскхашка дӀадийца. Иштта вайна юкъахь нах хилла бу, хӀинца болуш а бу. Уьш а дукхахберш Кадыровара Ӏедале баьхкинчу хенахь, Ӏедалера дӀатеттина бу. Вай лакхара Ӏедале баьхкича дуй, вай оккупаци йина, вай дайа а дайина, шадерг дича. ГӀаьскхаша шайна лелабан уьш атта болу дела. ХӀунда аьлча селхана уьш вайца хилла, селхана цара гӀаьскхашна дуьхьал тӀом бина, тӀаккха цхьацца преступленеш юкъахь замешанный бу уьш, тӀаккха дукхахберш необразованный хилла царна юкъахь берш. И нах цара иштта шайна лелабан, муьлхха а шайна дӀааьлла долу амар кхочушдан уьш болу дела, хӀунда аьлча кхочуш ца дахь, я вуьйш ву иза, я хан тухуш ю цунна пожизненно. Цундела и нах атта болу дела, старый советский КГБ агенташ Ӏад а битина, Завгаевский, Гантамировский, шайга балуччул уьш использовать бина, тӀаккха кхин цаьргара хӀума хьа ца долий, кхин уьш пайденна боций хиъча, Путинна кровавый болх бар бийш берг. Байина дӀабаьхна балхара иштта битина бац уьш, лакхарниг цига хӀоттинарг Кадыров ву. ТӀаккха Кадыровс шена гондахь, шена тешаме нах а гулбина, оха нахера белхаша, ахчанаш долу бизнесша, цхьацца долу гӀуллакхаша хьа а догӀуш, байа а бойуш, хьийза а беш, унижать а беш, сий тӀе а кхийча, Кадыровс чӀогӀа охьатоӀабина бу и нах. Дин, къоман дина ца Ӏаша, царна а даже, шен зелёный хьаелча, гӀаьскхаша Путино шега далуш дерг хьадино иза. ТӀаккха хӀинца и го, Кадыровн го, бо мегаш бу. ТӀаккха дуьнен чохь массанхьа Кадыров военный преступник ву, убийца ву, тиран ву аьлла, уже дуккха уголовный делаш ду Кадыровн дина. Цуьнан вала меттиг бац. ТӀаккха Кадыров списать вийр волуш ву, слить вийр волуш ву. Цхьа шеко йоцуш. Путин вийр волуш ву слить. Просто Путин тӀаьхьа ву мега, Кадыров жима хьалха вийр ву. Путине тӀекхачале вийр ву Кадыров слить. Суде а кхочур вац. Я кху хьан хетарехь Путин кхочур вац, ну, Кадыров точно кхочур вац, хӀунда аьлча гондахь болу нах кхочур вац Кадыров суде. ГӀаьскхаш кхочур вац цунна гондахь болу. Иштта, уьш дӀабагӀерча, хӀара советский старый номенклатура ю, ша вега тасавелла ву, тӀаккха уьш КГБшный Завгаевский волу, ас цунах Завгаев воккха вала, къанвелла вала, корта болх беш хи кара бу цуьнан, ну, и ваца условно боху ду сайн. Завгаев боху старый гӀаьскхаш царна хир. Уьш Кадыровна дуьхьал бу уьш, цара кхин а дина, кхин специалисташ бу, деша бахийтина, кхин шайн гергара нах. Цара вай къам использовать дина, оцу старый КГБшникаш. Кадырован чу гӀахь хеташ бу уьш вай. ХӀунда аьлча шаьш цу хенахь и Кадыровар бен бац, цу хенахь вай нохчи къам маьрша долуш хенахь, независимый долуш хенахь, и йоккха российский армица хӀума ца дала делла нах бу уьш. И царна хаьа, и хала ду я хаьа, уьш неудачникаш бу уьш. Дважды неудачникаш бу уьш. Цкъа Дудаевгара власть хьаяккха гӀоьртина уьш, маьрша нохчашкара. ТӀаккха цул тӀаьхьа Дудаеван юкъахь хилла болу, гӀаьскхашца бийлина болу нахера, гӀаьскхашца царна ставка йича, цаьргара Ӏедал хьадаккха гӀоьртина уьш. Цу хенахь гӀуллакх ца хилла церан, хӀинца кхозлагӀа шайн реванш йина, шайн Ӏедал. Ӏедалера дӀабойла бац уьш, нийса кхетийта боху ас, хилла гӀаьскхи Ӏедалера. Шайн цхьацца меттигашкахь хилла, шайга далуш дерг а, шайн йоккхуш, копейка йоккхуш, баьхкина болх бина нах бу уьш. Амма и дуьххьара долу и даржанаша уьш ца кхаьчна царна Кадыровар, да? Нийса ца кхаьчна, бакъдерг дийцича. Шаберш чубохка беш бара бам. Но хан-зама тӀекхача, йина преступленеш доказать йила, Дала мукъ лахь, цаьрца дерг а, къомо, нохчийн къомо къастийга хир ду оцу нахера, хӀунда аьлча оцу наха деш дерг а цу Кадыроварел кӀезиг доцуш зулам ду вайн динарг. Цундела шайна и Кадыровар муьтӀахь хилийта, уьш де-сеха ца бовлийта, цаьрца, цу старыйчаьрца номенклатурица, я ичкерийчаьрца, я Америкаца, я Англица, я Францица, Германица, мила ву Кавказехь бала берг, Америка, Англия ю, вас первыйниг. Цаьрца барт ца байта, Кадыровар, церан гуни, цаьргара бераш дӀаийдир ду. Нагахь санна и дегӀа валахь, я дуьхьал валахь, я тешнабехк цо бахь, я цо кхидӀа открыто и дуьхьал ваьлла цо цхьа болх беш хилахь, цуьнан бераш просто уничтожить дийр ду. А иштта, я ахир ю царна, буьйшар бу уьш, гӀовттар бу уьш, цхьа маьрша нах санна бегӀар бу уьш, амма шайн подготовка еш, кечъя беш, тӀом бан беза, кхидӀа деза шайн. Заложникаш бу-кх уьш фактически, дац. Цунах ю, суна хетарехь, Кадыров вуьйцу чу кхаьчча волу кӀантана, ка тоьхна зуда ялийна, буьйцу тӀом болуш ду, къаьде а долуш, тоьхна сех зуда ялийна, тӀаккха вогӀуьйтуш хилча, зудчуьнца царна дӀавохуьйтан хи кхеру-кх цаьрга, хӀунда аьлча юха накъост а вуьйш, хьажа а вуьйш, хӀума хӀитта, я ум я да, са. Цундела иштта хьал хета-кх суна. Так, шу комментареш вуьйшур ю аса, Саид, Адам, марша догӀийла шу шадерш. Так, уьш Кадыров вий боху аьлла хета хьуна. Кадыров муьлш буьйцахь вий гӀерта бохуш берш. Тайп-тайпана нах бу Кадыров. Ну, эца хьовсийша, вайна гинарг хӀун ду, вайна гуш дерг, цу юкъе цара лелош дерг тӀехь кхуьур ма вац, леладеш хӀуманна. Кадыровара даиманна а го, я за рулём, я хӀун а дина, Кадыров фамилия хьалаяьлла, хӀара хилла, важа хилла бохуш, къамелаш деш Ӏаш саг вара-кх иза. Цо ма-дарра аьлча, вайга дуьйцуш дацара иза. Шайн КГБ, иза прослойка ю-кх вай нохчийн къоман юкъахь. Оцу КГБ болу белхалошка дуьйцуш бара, хӀунда аьлча уьш бу, вайна ца хаьа уьш, иштта шаьш ца буьйцу, вайна мотт бетташ а, иштта нах хета уьш, а царна шаьш Ӏедал хета, хӀунда аьлча ю бохуш йолу посташкахь, меттигашкахь лаьтташ и нах бу. Лаьттана бу управленеш бу, уьш гӀаьскхаша дӀахӀиттеш болу тахана. Дуьххьара хьалаваьлларг воцург, дуккха нах хуьлу цигахь дац, кегимерза белхаш беш, цунна гондахь берш, мотт царна юкъахь информаци гулъеш, ну, уьш шайн болх беш. Иштта хьал ду. ТӀаккха Кадыров, хӀинца, Путин бара ас, иза Кадыров кест дӀаваккха гӀерте. ХӀан-хӀа, иза, и дийца гӀерте сом, Норд. И дӀа ца ваккхар ма дуй цо, и кӀант шена дӀавигар. Кхетий шу, и цо шена и цига дӀавигар, Москва дӀа а виган, я царна бункер чохь а, я кхечанхьа а, цу заложнике хилара, Кадыров дӀа ца ваккхар ду иза. ДӀавоккхуш хилча ма, подтянуть вийр вацара. Амма нах бу Кадыровн новкъарло йийр йолуш, и вуьйр волуш, цу гӀаьскхашца болу нохчашна юкъахь. Дуй цу Завгаевский бу бохуш болу нахана юкъахь. Церан шайн битва за власть, за деньги, короче, иштта цхьа шайн болх беш бу-кх уьш. Цундела Кадыров кӀелхьарвала цхьа шанс ю моьттуш вац-кх со. Так, ва алейкум ассалам, Саха Кремов Аслан, ва алейкум салам, Деле салам, маршалла хуьлда шуна. ХӀара урус мартан бохуш верг ву, цхьа чу а ваьлла, со бусалба вуй вац бохуш. Хьо мила ву ала, соьга хӀинца хӀун бахьана долуш чу а ваьлла, хьо санна волу нохчичуьнга салам-Ӏалам доцуш, хӀинца салам делла а, хоьттуш ву. ХӀун бахьана даьлла хьуна? Цхьа жима гӀиллакх долуш, цхьа жима нохчий волуш хила мегаш вац со, чу а волуш а дац, бусалба вуй хьо, ваций хьо, хӀара вуй, ваций бохуш. ХӀун гина, сан кочахь жӀар гина хьуна, я сан жуьгтиче охьайгӀитан хӀара гина хьуна, я хӀун гина хьуна, чу а ваьлла соьга дац, бусалба къамел дан, пайда боцуш къамел дан. Так, дальше, хьовсур вай. Деле салам, марша войла, Асланбек, марша войла. Всё будет Ичкерия с молодым умным правительством. Боже, храни Америку и лобби, которое будет поддерживать наше молодое правительство. Дала мукъ лахь, Деле салам, марша войла, Асланбек, марша войла. Иштта аьлла гӀерташ вацара. Урус Мартан, хьажа, хьо дукха вагӀарг. Иштта аьлла ца гӀерта, иштта аьлла ма аьллий, чу а ваьлла, цхьа а салам-Ӏалам доцуш иккхина, хьо вуй, хӀара вуй бохуш. Со вала а вац, цхьанне гӀуллакх ма дац, дац. Тахана ас хӀун дуьйцу ла а дугӀий, делахь, цхьа хӀума дийца гӀерташ волу-кх, тахана ас ца дуьйцург дуьйцу-кх аьлла, вистхила мегар ма дуй. Ву дера со бусалба. Но хӀораниг чу мел волчуьнга, хьо бусалба вуй, со бусалба вуй, хьан Ӏакъида хӀун юй, хьан ламаз муха дой, ши куьг муха айдой бохуш, къамелаш дан. Со дин дийца хиъна ма ваций кхуза, ваций? ТӀаккха со вийца хиъна вац со. Сайн личный хӀума дийца гӀерташ а вац, сан личный хӀума ду сан дин. Кхетий хьо? Сан семья, сан дин, сан болх, иза цхьанне бала болуш хӀума дац. Кхетий хьо? Цундела цхьа жиммал ойла а яй, деллаш, жима хила мега хьо. Хьан сурт тӀехь гуш вайга. Дика ца къаьста суна, жима ма вац со, ну тӀаккха а, масалан, хьан сурт дац цу тӀехь лаьтта. Так, дальше будет только хуже. Да, РДГ, я гена мел дола беллур долуш ду. Беллур, чӀогӀа чам боцуш долуш ду хӀара. Цундела иштта хьал ду. Здорово, Астан, здорово, здорово. Бехк ма билла, со хӀун Ӏоттаре гӀерташ ву, иштта хаттар дара ас. Бехк билла, дика ду, мегар ду, со хьуна къинтӀера ваьлла хьуна, мегар ду тӀаккха. Джохар, шалтиш кечдеш ма аьлла вайга забаре моьттура цхьаболчарна. Вай, шалташам даиманна кийча хила дезаш дара вай, шалтам бакъдерг дийцича, охьадуьллу хан тӀекхаьчча яц вай, тӀом, вай мохк хьабаьккхина бу, тӀаккха мохк хьабаьккхича вай дийца а дуьйцур ду вай, но тӀом, мохк юхаберзабалалца военное положение дӀайолуш яц. Да, мы можем другие способы дуй, хьайн ницкъе хьаьжжани, хьайн обстановке хьаьжжани, дуьненан юкъара низаме хьаьжжи, массо а хӀума взвесить дой, хьайн йолу тарони, хьайн болу ницкъе хьажа-хьожа ма дой, а мел деш дерг. ТӀаккха цундела вай тахана тӀамца бан цхьанний цхьа вариант яц. Цхьа а вариант яц, наоборот, бегӀдар бе шадерг а. ХӀара чӀогӀа спокойно, хладнокровно, вай вари дайш, цхьа доккха хӀума, деза хӀума санна, къаста ма дара, спокойно къастадан дезаш ду хӀара. Куьйга бехкийнарг кӀелгӀара ца валийта хьовса деза, тӀе печать тухуш цо, бехкичун дуй, всё, навеки вечные, хӀара бехке ма вала. Амма хӀуъа дина, хӀуъа дина цхьаъ цу хӀуманах бехке воцург, цу юкъе ца хьакхавелча, чӀогӀа справедливый вопрос ду хӀара тӀеуьттуш дерг. ХӀара исторический момент ю вай къоман тӀейогӀуш ерг. ТӀаккха тахана вай кортош тӀера дӀаэгӀийта долу, цхьа бойр ма буй, са хӀара вийна, са важа вийна, суна хӀара хилла, дан ма дини вукхара, сий тӀе ма кхийдини вуьш ам. Инзаре ирча хӀумаш ма лелийни, дац, гӀаскхаш шаьш, ши сом шайга доккхуьйтур бохуш. Амма вай и бегӀдой, и цхьа страшно кортош догӀуш, и тӀера кортош дӀаоьхуьйтуш, и вай хӀумаш леладан дуьйлахь. Всё, вайн мел хилларг, вай мел хьегнарг, и шадолу къа дойуш ду вай. Цундела ду и дан дезаш, чӀогӀа взвешенно, чӀогӀа аккуратно, мел чӀогӀа и кровавый расправа яла а, собар де. Вай мегар дац, вай хӀара дахьа, вайн хилларг, тахана вайн гӀаскхаш динарг, мел динарг гӀаскхий бу. Мел долу хӀума цу юкъе, нохчий балахь, папуаш балахь, мел динарг и корта, и идея, и политика дӀаяьхьнарш гӀаскхий бу. Иштта боьхий, иштта къизий вайца, иштта чурани вай уничтожить деш, даже цара лелийна дацара. ХӀокху дуьнен тӀехь цара ца леладеш, цхьа хӀума дитина дац вайца, окху тахана ден тӀе вай дохуш лелийнарг цара вайца цкъа а лелийна дац. До того боьхий, къизий, шайн дикка опыт йолуш, уже дикка гена бойла хьабохуш, абсолютно беспринципный тварь ю. Наг санна вай дальше, дальше, вайна хӀара дина, вай хӀара дуьтур дац аьлла. Дальше, да, без разбора боху ду сан. Наказать ма ве боху дац. Наоборот, наказать веш, спокойно веш, хладнокровно веш, цхьаъ кӀелхьара ма валийта боху ду. Бехкинарг, куьйга бехке верг, оцу хӀуманна ша лелийначу хӀуманах жоп доьхуш. КхидӀа верг, бераш хуьлийла уьш, гергара нах хуьлийла уьш, я юххе лаьттина хуьлийла иза, я хӀара хуьлийла иза. Уьш хӀораннан, цхьацца верг бер дара аьлла, я цуьнан кӀант вара аьлла, вен догӀуш дац. Нохчийн Ӏедалехь иза магийна а дац, бусалба Ӏедалехь и магийна а дац. Лелам дина и цхьацца болу наха а леладеш хӀумаш нисделла, ну вай даиманна а ца хилла, ша верг а ца хилла справедливый, кхин верг, кхин верг. Цундела бераш хуьлийла зударшна тӀе кхийдина вуьш. Тахана шайн чохь зударшна тӀе кхийдинчарна, кегийчарна особенно. ХӀума дагада мега, дела, тхайн сий тӀе кхойдина, со а сий тӀе кхойдур ву, я хӀара дийр ду. Дукха хӀума дукха цигахь дац, цундела чӀогӀа аккуратно дан деза вай. И аьлла боху шуна ас. ТӀамца Ани Быкова дар гӀуллакх хир дац, дац вай, чӀогӀа аккуратно дан деза. Суна, например, суна и муха ду, муха дан деза, суна хаьа, шуна суначул а и дика хаьа. ХӀунда аьлча и нохчийн гӀиллакхий, нохчийн Ӏадатий, иза чӀогӀа взвешенный ду. ХӀинца тахана вайн откровенно гӀаскхий агент вуй хиъча, доказательство яц бохуш, Ӏад Ӏа вай. Хотя доказательствош хьуна открыто уже гуш йолуш хӀумаш долуш а даже дац. Со суо а Ӏад. Презумпция невиновности ю олий Ӏа со, вай нохчийн Ӏедалехь мегар доцу дела Ӏа со. Дац. Достаточно сайгахь доказательство, достаточно уверенно со хиллалц дуй, дуйна тӀе а хӀоьттина чӀагӀо ян сайгахь ницкъ хиллалц, сайн кхетам хиллалц. Иза чӀогӀа лардо вай хӀума. Массо а хӀума вай законникаш ду. На самом деле вай нохчий санна законникаш дан а дац. Хьал чу а ца буьйхуш, куьйгаш ца дохуш, байа а ца бойуш, преступникаш, это вай Советский Союзе, Российский Федерация Ӏийна ду вай, тӀаккха России, Советский Союзе закон соблюдать деш вай, ну, дан а лууш, цхьа дош хеташ, иза вайн дош хетта а вац, иштанаг. И дан а ду иштта, дан дезаш дац, мостагӀчун закон ду. Параллельно государство государстве даьгӀна ду вай, всегда, нохчийн къам. ТӀаккха оцу нахана хӀинца тахана всё вай, маьрша дойла охьаховшах вай, сразу куьг хӀума лачкъийна, куьг даккха, хӀун динарг чу валла. На переходный период кӀетта мерзий хила веза аьлла хета суна. Куьг даккхар, корта баккхар, иза ма ас дуьйцуш а дац. Вообще даже тухуш йолу хан Къам ма потихоньку кхио дезаш ду, объяснить дан дезаш ду. Цхьацца простить веш. Суьдхо вуй, цо ша решение принимать еш. Кхел ечо. Так, ладно, дуьххьара каравеана, там дуккха чохь доьзал бу хьан, кхин а ду, важа ду, кхетар ву хьо, дош лой ахь, хӀара ду, важа ду аьлла. И цу тӀехь яздина дерг ца тухуш дӀавохуьйтуш, да, иштта цхьа аккуратно дан дезаш хӀумаш ду уьш. Тяжкий преступленеш ца юьйцу ас, цхьа кегамерза йолу преступленеш юьйцу ас. ХӀунда аьлча иза чӀогӀа лару дезаш ду тӀаккха. Адам кхиалц дуй, адам кхетадаллалц. Ну, цхьа хӀума ду дан мегаш, дича дика хир долуш, нохчийчунна. Нохчийчунна действенный ду, цуьнан сий тӀе кхийча хӀума а дац иза. ХӀунда аьлча чуваллар а сий тӀе кховдар ду, цхьацца долу хӀума дича дац. Еттарам аса дуьйцуш а дац, цхьалаьцна преступник, гӀиллакхах вайгӀан вистхила мегар дац. Мел чӀогӀа цо а багӀа, хӀинца кхуза Европехь цхьацца нах гина-кх вайн. Полици мел а хӀуъа а дуьхьал хӀоьттина, гӀовгӀехьа а, шен законца ца вухуш, шен нерваца юьхь тӀера, цхьа нерв ца гойтуш вара полицейский. Вай преступникашна гӀуда тоха деза. Штрафаш юй, иза нохча санна чӀогӀа действовать деш, цхьа хӀума ду моьттуш вац со. И на копейку дуй, на рубль наказывать вар дуй, на цент, на евро наказать вар дуй. Цуьнга кхочуш хьан хетарехь нохчичо, шаьш по закону бу нохчий, тӀаккха йо шена гӀуда тухур дуй, цкъа а тоьхча, шозза тоьхча, делахь, чурчара а хьийзаво, чу яхьаш хӀума яц, наоборот, штрафаш ечу, дӀакхоьхьу олий, чӀогӀа действенный эффект хуьлу цунах. ТӀаккха бюджетана доход ю иза, конечно, контроль ян еза, лечкъадайта ца деза, коррупци хила ца еза, дукха хӀума ду цигахь. Но бюджет чу дуьйцу кхин ахча. Не штраф тухуш ву ментана. Мент тухуш, штраф цо хьаоьцуш валахь, и взятка ю, Ӏедалан хуьлуш цхьа пайда бац. Цундела чувал, хӀу яра, полицейский чу хьаий шена хьаэца дийш дац, и вай къоман бюджет чу вадилла дийш. Иштта оцу гӀудан царний яккхий штрафаш тоха мегар ду. Просто дуй, чтобы он 10 лет пахал. Цхьа йоккха цо коррупци йинехь, я цхьа йоккха хӀума динехь. ЦӀий дерг, там, нанесение тяжких телесных повреждений, кхидерг а, и хӀумаш бакъдерг дийча, гӀуда царний кӀелхьардер дац, но, короче, цхьацца ду преступленеш, штрафаш царний дича чӀогӀа эффективно хир дара аьлла хета-кх суна. Асан, смотрю на Грозный, а представляю руины. Думаешь, отпустят они нас хоть с какой-то инфраструктурой? Делахь ца хаьа сан и, цунах дерг, я, цунах дерг суна ала ца хаьа, но соьга хаьттича, вай тӀом ца беш хӀума дийр дара. ТӀом ца беш дуй. ГӀаьскхаший тахана тӀом бан кхин де а хир дацара, кхин цхьана шарахь тӀом дӀабода а, Украинехь болу. Кхин хила, важа хила тӀаккха. Уьш буьтур болуш бац. ХӀинца гӀаьскхи вовшах а кхетта, тоже цхьа интересное наблюдение ю-кх вай еш. Цхьа русский оппозици бохуш, цхьа нах бу-кх кхузахь, Гудкови, Пономарёви, Фейкини, ну, кхин тайп-тайпана цхьацца нах бу-кх цу юкъе, дац. И нах цхьацца берш депутаташ хилла бу, цхьаъ генерал ФСБ хилла вала, действующий вала ву Гудков. ТӀаккха Кутаев Руслан ву, тоже цу российский депутаташна юкъе вахана, царна цигахь вахийна, цаьрга ладоьгӀуш Ӏаш вара, вистхуьлуш вара. ТӀаккха оцу наха шаьш Российский Республика кхуллу шаьш аьлла. Не Российская Федерация, а Российская Республика. Республики и федеративные республики. Иза разный, чӀогӀа ши разный хӀума ю. Республикехь кхечу къаьмнаший бакъонаш кӀезиго ю. ХӀунда аьлча цу республикехь цхьа центр ю, массеран а цхьа бакъонаш ю. Федерацехь алсам ю кхечу къаьмнаший. ХӀунда аьлча федераци боху, тхан Германи ю-кх федераци, Федеративная Республика Германия. На самом деле федераци ю хӀара. Оха тхан Гамбургехь принять дина долу законна муьлххачу кхечу меттехь ца хила йиш ю. Кхош дуьхьал бовлу, кхузара законодательный орган ю, гӀо Гамбургера. Шайна луъучу агӀор, тхуна ца мега хӀара хӀума олий, тхуна тхан латтана ца мегаш долу хӀума оха чекхдолуьйтур дац олий дуьхьал долу. И ничего нельзя сделать. И ю федерация. ТӀаккха гӀаьскхаша хӀинца цара кхуллу шайга название ю шаьш придумать йинарг, Российская Республика боху. То есть, ХӀинца дика гӀаьскхи бу бохуш болу гӀаьскхи, Крым дӀало цара, компенсаци яла реза бу уьш, и хьехам ца до цара иза, но уже яла реза бу уьш. Шадерг дан реза бу уьш, ну, цхьа момент ю. Шайн Россия йогӀа ма йи, цунах республика йи, Российская республика. Не русская республика, а российская. То есть, тахана Путинс керта тӀехь ерг юьйцу вай, хӀунда аьлча керта тӀехь дерг акхар дуьйцург, акхар бохург ду, ну, хороший русский бу бохучара. Цара, Пономарёвс, Гудковс цара. Цара бохург, честно дӀаяздайта вайга боху. Россия, на самом деле, кхара ма юьйцу республика ю. Ем с тиранической формой правления республика ю, хӀунда аьлча кхечеран цхьанний бакъонаш яц. Путину хотя бы иштта бакъдаца и тирания елахь а, федераци йолуш санна законаш вехаш ву Путин. А кхара иза дӀа а даккхий, по-честному, цхьанний бакъо яц, и все заткнулись. Мы здесь главные, боху цара. ТӀаккха американцаша хӀун боху царна? Американцаша Ӏад Ӏа. Ша кхара хӀун боху? Хьо маьрша вуй боху, хьо хӀума лууш вуй боху. Дема боху. Всё, какие твои вопросы? Хьоьга цхьаммо новкъарло ца йо. Хьо цхьаммо куьг лаьцна лелийр вац. Ахьа Ӏайха дан деза. ГӀаьскхашна и хаьа. Церан гранташкара цхьацца поддержка демократических институтов, кхечанхьа ахчанаш даьхна хаьа, вайна ца хууш долу. Тахана. Ну, дуккху шайн цхьацца моменташ хьакъ дац, лела муха беза. Плюс шайгахь шорта ахча а ду, шайн ФСБ шайга ма ю, Россия спасти ян гӀерташ берш бу. Путин и йо ян гӀерташ ву, юха ца волуш. А хӀорш и спасти кӀелхьаръяккха гӀерташ бу. Цундела вай, аца американцаша хӀун аьлла тӀаккха кхаьга? Госдепартамент представителю аьлла, Русская Народная Республика хир ю шу аьлла. Иза сотнико элла цхьа представитель Госдепартамента американский. Цара аьлла, Русская Народная Республика. Вот это другой разговор. Русский Народный Республик, иза царна самый йогӀург ю. Вот Русский Народный, Московия, тӀаккха оцо мила варара, Зеленскийчо петици йина, кхайкхам бина, переименовать шайн Украинехь Россию в Московию. Дукха наха эзаршкахь кхаьжнаш подписать йиттина цигахь голосовать, интернет петици йина цо. Россиян и хила мегаш ду. Но Россия шен влияние ца йохийта гӀерташ ю. ХӀунда аьлча цунна хаьа Россияна, что Америки Кавказехь интерес ю. Иза массарна а хаьа. Грузехь герзаш хилар, Грузи царна шайн цхьацца военный союз яр, дукха хӀумаш дийладара. Иза Америка гӀуллакх ца хилча йохуш яц. На 10, на долгосрочный, на 50 лет план йолуш хьан чу йохуш до цо и хӀума деш дерг, Грузехь деш дерг. Просто гуьржаша цхьацца долу хӀума дика кхочушдан ма деззара, кхочуш ца деш, шайна тӀедиллинарг, иштта гена даьлла лаьтташ ду и. Да, цу юкъа агентура ю, дуккха моменташ ю цигахь. ТӀаккха гӀаьскхаша хӀун боху, хӀинца шайн юхуш юй хаьа царна иза. Их задача хотя бы Россию сохранить. Юха а ца еш, хӀинца йолу границашкахь йита а йитан, Крым дӀа а елла, шайга дӀа а елла, Кавказ, гӀаьскхашна юкъахь хуьлуш. Но цара хаьа американцашна Кавказехь интерес юй. ТӀаккха цара хӀун боху? Давайте, боху, хӀинца вайна хьагуш долу гӀуллакх, лелаеш йолу движение юй, цунна еш анализ ю хӀара. ГӀаьскхаша боху, давайте тӀаккха оха туркашца царна барт бо, Кавказехь туркоязычный нах бу, тӀаккха турецкий правительство, оха шу царна там разные программаш йийр ю, шу интерес учитывать йийр ю, хӀара дийр ду, важа дийр ду бохуш. Цига эмиссараш дӀабохуьйту Турци. ТӀаккха цаьрца шайн цхьацца рабочий встречаш йой, цхьацца шайн хӀумаш кечдой, юха тухий Европе хьабогӀу. Европе хьа а богӀий, Кавказ под влиянием и контролем России йита гӀерташ болу нах, цара юха вайца объединиться дан хьовсу уьш. Потому что Кавказехь хьаъа гӀуъа дийцарх, нохчаша решать деш ду шадерг. Кавказ дай дуьххьара цигахь баьхнарш, цигахь контроль еш берш, мел чӀогӀа хала хиллехь нохчий бу. Тахана нохчашка ца хоттуш, нохчийн мнение учитывать ца еш, уггар халчу хенахь цхьа хӀума дина дац. Уггар вай кӀел диссинчу хенахь дуй, гӀелделлачу хенахь вай диссинчу хенахь хилла дац. Это тоже все знают. Массарна а хаьа, ненависть ю вайга цхьацца болу нахе дуй, вай иштта долу дела. ХӀунда аьлча хьалхара деза, нахана кхиа деза, важа деза тӀаккха. Иза вай дӀа ца ло, я лур а дац цхьаннена, иза вайна хаьа, тӀаккха царна хаьа. ТӀаккха цара американчашна проект тӀе гӀо, тхо туркашца а реза ду шуна. Туркашца хӀара боху тхоьга, важа боху тхоьга. Аша хӀара боху, шу интерес американчашка, учитывать йийр ю шуна. Давайте цхьа совместно цхьа хӀума дан бохуш, иштта юьйцуш, кхузахь движение болх бу. Ну, пока вайн ма-гарра, и русский патриот, новый, му бариш, хороший русский берш, дика гӀаьскхи, уьш российский республика яла гӀерташ бу, гӀаьскхи американцаш цаьрга бина болу хаам, цаьрга яхьийтина йолу месседж олу цунах. Месседж, Русская Народная Республика, всё, потолок, о чём можете мечтать. Это говорит о том, что никаких горских республик, никаких там других проектов Америка не принимает. Это им не интересно. Они не хотят иметь дело с теми, кто связан гӀаьскхашца, Мазбек, цара лелош волу нах буй, не интересно это. ДӀадаьлла иза. Хьалха борьба с терроризмом, там, дуьнен чохь арабский мире тӀемаш болуш, кхидолуш хенахь, американцашна оьшуш бара гӀаьскхи. ХӀинца американцаш кхетта шаьш кинуть диний, ФСБ, ну, даиманна кхуссу, хӀинца а кхоьссина. Ткъа цундела Путин Америке дӀа а вигна, цунна суд йийр ю. Я Лондонехь йийр ю, я Вашингтонехь йийр ю, я Нью-Йоркехь йийр ю, я кхечу цхьана штатехь Америкехь суд йийр ю. Дийна висахь дуй. Иштта хьал ду. Мегар ду, шу комментареш юьйшу ас. Так. Нон-стоп, ва алейкум ассалам, шавига марш вовар. Русская Народная Республика со столицей Мухосранске. Да, Асланбек, совершенно верно. Так, Альфа, ва алейкум ассалам, марш довар шадеш. Так, спасибо, не отвечаешь. Так, Аллах субхану. Помимо чеченских, 90% от какой своей судьбы, не пойму. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Исрапил, салам, салам, Исрапил. Ичкерия за шариат. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Сайфулла Шишани. Что ты подразумеваешь? За закон? Конечно, чеченцы, Ичкерия за закон. Просто хьо иштта чу оле, иштта дин дуьйцуш болу нах бац кхузахь. Дуккха шарлатанаш бу шуна юкъахь, дац? Дуккха хӀумма ца хууш болу нах бу цунна. Цундела аша цхьа хӀума чу а кхуссий, цаьрца къийсавала волавелча. Просто дукха бу пропаганда гӀаьскхи чу йиллина. Цхьацца болчарна шаьш шу дуьйцу ца хаьа. Муха бу хаьий шуна? Приёмник юй, оха хьан чу йогӀу, он кхуза связь ю цуьнан. Сразу он выдаёт. Ша кхин анализ еш вац, оцу лергачуьра моттиций, прямой контакт. Цуьнан получил, выдал, цундела аса олу хаьий, иштта болча. Хьо цхьа дийца гӀерташ вуй, хьан чу а валий, со хӀара ву, со хӀара ван хаттар ду аьлла. А хаттар дий, ас хьуна тӀаккха цунах развёрнуто ответ лур ду. А иштта дукхаза делла ас ответаш, тӀаккха цхьацца берш никаш а йой, я цхьа громкий Шишани, Пашани, Пашани олий, цхьа хӀумаш тоьхкий, чу а богӀий тӀаккха. Цхьа дин дийца гӀерташ хуьлуш. Цундела хьан чу а волий, иштта хатта, ас хьоьга хаза а хеташ, хьоьца къамел а деш, хьан дог ойла а хууш. Хьо нохчи валахь дуй, не агент, не 15-рублёвый, а законный кӀант хьо валахь, хаза а хеташ ас хьоьца. Ларамехь къамел деш вайша, ас объяснить дийр ду, сайна хуучу агӀо. Так, Задик, ва алейкум салам. Спасибо, Асан. Так, так. Ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Привет с Украины, брат. Привет, Шмидт. Я разговариваю в YouTube. YouTube и в TikTok идёт два стрима. Друзья, я вас приветствую. Так, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Муха, дика ву, Далла бу хастам, Дала мукъалахь хьал уллар ву Путлер. Дала мукъалахь дика кхел а йина дац, гӀойтар ву, гӀойта вийшчаг. Ассаламу алейкум из Москвы. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум салам. Московия должна быть в своих границах, которые мы определим. Пусть носят там свои лапти. Да. Аса шайн жижигалнаш ду, ша вега а вайх лата гӀерта варш. Так, как вы относитесь к русским людям? Я очень хорошо отношусь ко всем людям. Я плохо отношусь к имперцам. Если вы считаете, что к русским имперцам, то есть к политическим русским. Вот, если коротко. Аса, у нас говорят, что сколько языков знаешь, столько раз ты человек. Я знаю русский, украинский, к сожалению, с чеченским я не знаком, но надеюсь, его тоже узнаю. Витаю, Иван. Да, совершенно верно. Язык — это богатство, это правильно. Так, в Уфу, на родину. Так, да он. Поехали дальше так, господа хорошие, да он. Ва алейкум ассалам, Кимран. Ва алейкум ассалам. Давайте я вам ещё что-нибудь покажу, да он. Да, я ичкериец. Здесь такие страшные кадры, не буду вам показывать. У русских большие проблемы, да, и большие потери. А что будет с Кадыровым и его пропагандой, если не станет Путина? У нас стрим, вы понимаете, сегодня на чеченском языке, поэтому я буду отвечать только на чеченском языке, друзья. Просто иногда из уважения, если я отвечу на русском, это сбивает мой стрим. Кадыров ярах, манго нохчий хикрукъа. Кадыров кхили узир ву-кх, я уничтожить вийр ву. Цо нах ма бар дуй, тӀаккха жӀаьла дуй о дийна, шайн долчарна дола де аьлла. Цо нах охьа кхиссар хьа а бахьаш, цо да у довс хьа а бахьаш, нахана охьакхиссина болу нах бу, иштта дӀа а даьхьна церан дакъа, я тюрьма валахь, тюрьма чу вуллур ву-кх иза, и хир ду-кх цунна. Вы откуда, брат? Я из Германии. Так. Ю, ю, черей, нохчийн маттахь ю стрим, да, ну ла. Так. В городе Джохар внести в будущее, город Джохар внести в будущем отделение НАТО. Да, НАТО юкъе дахча надёжно хир дара вай вукху. Фрей Сирена. Фрей Сирена здесь так. Проект Горская республика. Кому это выгодно? Ну, хьанна пайда ю Горская республика хаа мегар ду, и е бохуш предлагать еш верг цуьнга хьаьжчарна. И хьала а ваьлла, со Горская республика я вал бохуш волу сага, и хьаьнца ву связанный ву, хьан финансировать веш ву, хьанна тӀе болх бина ву всё время. Хьан луьйлуьйту и маьрша кхузахь, дӀайса дуьненна мел ду. Вот и всё. ТӀаккха хуур ду кхин хьан выгодно, хӀунда аьлча, цхьа проект хьалаяьккхинарг, иза вай дуьхьа араваьлла хир вац, шен дуьхьа араволуш ву. И всё. Горский республика предлагать еш верг вайна ма хаьара, Руслан Кутаев ву дуьххьара юьйцуш верг, айинарг, и поддержать динарг, цуьнан коллега, цуьнан накъост, цуьнан единомышленник, Закаев Ахьмад ву. ТӀаккха, хьан уьш ю? И поддержать дина Кутаев хьенан саг ву, мичара ву, зарплата мичара догӀу, пенси хьало, сен бина балхах ло, шадерг вайн хиъча вайн хуур ду-кх, хӀунда луьйлуьйту, иштта маьрша. ТӀаккха хуур ду-кх вайн хьан уьш. Асан, почему ваш TikTok забанен на территории России? Я не знаю, кху чохь Россияра цхьаъ валахь хаийтийша цуьш? Кху чохь Россияра цхьаъ валахьа, шайн аьтту балахь, лар бакъдерг дийцича, сан правилам дац, TikTok забанить йина бу. Кадыров шен гоно нахе кхочуш тара вац. Да, скорее всего, и хила мега. Аслан, в Бахмуте около 50 тысяч убито, 200 тысяч ранены, пишет телеграм-канал. Ты в курсе? Нет, Мустан, марша вогӀийла. Не слышал я этого. Аслан, слышал что-нибудь про избиение чеченцем украинца из ЗСУ в Германии? Насколько это правда? Суна ца хеза, Сулим, но всякое может быть. Всякое может быть. И ничего в этом такого нет. ЗСУ сейчас половина Украины в ЗСУ, там обязательно мобилизацию цигахь. Так, хьабаьхкинарш бакъдерг дийцича, украинцаш наглый хуьлу, дерзкий хуьлу, хӀунда аьлча шайн тӀаман юкъера хьабаьхкина бу уьш, тӀаккха шаьш дуьнено чӀогӀа айбина лелош бу уьш. Церан зударий хуьлу иштта наглый кхуза Германехь, массанхьа чӀогӀа тӀелоцуш бу уьш, гостиницаш луш чӀогӀа лелавеш бу, царна поддержка еш. Цундела всё может быть, драка может быть. А нохчичо шега хӀумаш ловзийтар ма дац и. Всё может быть. Ну, хотя, может быть, абсолютно бехк боцуш украинец хила мега, аса украинцийн тӀе бехк билла ца боху иза. Вай нохчий бу цхьаццаберш дика ларалуш дуй. Цундела суна хезна хӀума дац, цунах дац. Так, Асан, почему ваш тик-то, немецкий ВПК сейчас усиленно работает под заказы ВПК США и контролирует эти заказы. Так что всё будет Ичкерия. Информация достоверная, не могу делиться всеми секретами. Мегар ду, Асан. Так. Кто из всех ваших европейских блогеров чисто без выгоды болеет за чеченский народ? Выгоды, я не знаю, а хӀун боху ду, выгода боху, выгода, пайда, разных хила йиш ю цу юкъе. Но гӀаскхашна тӀе болх беш берш, бийца вай болабеллачу хенахь, тахана дукхахберш. Цигахь муха дуй, обязательно куьг таӀадан а ца деза гӀаскхашна тӀе болх беш ву аьлла. Всё, служу, хӀун динарг бохуш, Ӏамелаш дан а ца деза. Просто хьуна ахча ло, хьожа а ца йохуш, цу ахчанах дац, ахьа и хьаоьций хьайга де аьлларг ду. Например, TikTok канал хьадоьлла. TikTok хьадоьлла, просто сиди болтай олу кхуьга. Оццул сахьтехь болтать дан деза, там, 500 евро ахча лур ду хьуна олу. Всё, хьайн болтать деш, цу чохь а, хьайн дагахь ахча доккхуш ву кхо. Ну, какой-то дурак тебе предложил денег. Чё не заработать? Вахой ахча доккху. А реально, хьо болх беш ву гӀаскхашна тӀе. Тахана вайна ма-гарра, хӀинца, очевидно, отрицательно хала ду кхин, кху юкъе волчунна, гучунна, нохчий вай тематика гучунна хууш ду кхин. TikTok гучуяьллачул тӀаьхьа резко, цхьа шо хир ду кхин иза, кӀезиг цхьа шо а хир дац, ну, иштта хир ду кхин иза. Тиктокерш бойла кхойн резко. А цаьрга ладоьгӀуш хӀумма дуьйцуш бац уьш, политика цара ца юй, цхьа пайда а ца бу, цара ахча а ца доккху цара. Цаьрга хьош 10 саг хилахь, кхин са нах а ца хуьлу, уже кӀордина цара еш йолу болтовняш. Ну, кто-то выстрелит. Цхьаммо хаза дуьйцу, цхьаммо интересно хуьлу, кхин хуьлу, важа хуьлу. Иштта, а иза вокуду, иза гражданское общество ю иза. Вай отвлекать деш, беш белхаш бу уьш. Уьш одновременно гучубовлар кхин объяснение яц, цхьаммо ахча а делла охьаховшийна бу уьш. Уьш мел вега, ша вега, кега вега, мила ву хиъча, разобраться лур дара. Но по факту, в общем аьлча дац, цара ешшига йоккха пропаганда ю. Вай гражданское общество, вайна кхузахь уьш йолу гражданское. Вай гражданское общество муха хила еза кхуза Европе? ГӀаскхашца маза боцуш хила еза, цхьа зӀе йоцуш хила дезаш ду вай гӀаскхашца. Потому что диненна вай через призму русских бен гуш дац. ГӀаскхашна тӀехьа лаьтташ гуш ду вай. ГӀаскхаш Ӏуналла деш, гӀаскхий хозяеваш болуш. Иштта Россия хозяеваш болуш. ТӀаккха нохчий бу бохуш болу, нохчий мотт буьйцурш бу. Конечно, тхо за Россию ду, тхо гӀаскхашца ду, тхо хӀара ду. А уьш дикареш яра, ваххабисташ ю, там, террористаш ю, убийцаш ю, там, сепаратисташ ю, иштта боьха хӀумаш ю бохуш. И хӀумаш а дуьйцуша, Ӏаш бу. Цундела и гражданское общество ца яйта беш вайн дуьхьал болх бу. А цу нахана ца хаьа хӀинца, ахьа ФСБ тӀе болх беш ву аьлча, со-м вац, ахьа хӀун дуьйцу эр ду цо. Ну, по факту цо хьан мел лелош дерг, тахана и болх бу охьахиънарг, и ши, оцу тӀехь болх беш ву. ЧӀогӀа ледара хӀума ду иза, Цу нахана объяснить дан волавелча дича а, соьга ахча ца дахкийта гӀолло, я хӀара гӀолло, а доказать дина со ОСБ ву, я со гӀазкхашна тӀе болх беш ву, я хӀара ву бохур ду цо, да? Массара а леладо кхара, ас сайна ахча доккху бохуш. Но ша изначально не может одновременно там 20 человек, 50 человек дӀаволавала TikTok чу. Не бывает такого. Юьхь гайта а ца баьхьаш Ӏаш ма бу нах. Тахана цхьа накъост ву-кх эцу Бельге вахийна, нахана аьшпаш буьйцуш лелаш. Ва и ша юьхь гайта ваьхьаш ма вацара и накъост. Ша мила ву аьлла ваьхьаш ма вацара иза. Ва Ичкери байра дӀатоьхча, къамел дан YouTube чу вахийна, TikTok чу вахийна, Ичкери байра хьа а тоьхна, хьо къамел дан волавелча, хьан цӀерачарна проблемаш ма йо. Хьо конкретно хьуна тӀехь суна ма хаьа йой. Тахана запрещать ма до, а мел беш болу болх, помехаш ю хьуна, шадерг ду. Нет, селхана, ва сан цӀе ма яккхалахь, ва сан хӀун яа динарг, суна цӀа чӀир ю хьуна, суна важа хила мега хьуна, важа олу, тӀе кхолла мега хьуна цара бохуш. Хабарш дийцина, тахана нах охьахевшина, иштта къамелаш деш хилча, у тебя возникает мысль, ага, это не просто так. ХӀара гарантеш ца елча, охьахуур волуш стаг вацара хӀара, безопасность ю, гаранти ца елча. Иштта болх беш бу и нах. Вот, тӀаккха ишттанаш ма явно беш, гуш бу. Уьш ма понятно, гӀаьскхашца вуй хиъначул тӀаьхьа ма цаьрца дан дийзаш долу къамел хаар вайна, муха дан деза. Ши копейка цхьанний мах бац. Иштта цаьрца бен къамел дац, хӀунда аьлча цара вайца гӀиллакх а дуьйцуш, нохчийн Ӏадаташ а дуьйцуш, гӀаьскхашна тӀе болх бо. Кадыровара, хьал вукхара, ва хьо тайпана вац, ва хьо хӀора вац, ва нохчий вац, хӀун а динарг вац бохуш. Хьал на чеченскость тӀе а даьлла дой гӀуллакх, а шайна оьшуш хенахь, хьо чу вуллуш хенахь, гӀаьскхи Ӏедало хьо чу вуллу, Дела а хьуна гӀаьскхаш возбудить до, гӀаьскхи шу нохчаша, гӀаьскхи законаш царна. Шадерг шайн тӀаьхьа ду. А, олу вай, собар де, вай нохчий дац, ва ас иштта цхьа хӀума дӀаваьлла, хьо дуьйцу, а хӀун нохчий дуьйцу, дӀавалахь. Туьрма гӀо, я кхидий, важдий олу, я хьуна кӀийло йо, тешам бехк бо. Вуьштам, кхин дуьхьа-дуьхьал йиттина, со хӀара вон бохуш. Церан меттиг бац, нохчийн Ӏедалехь и догӀуш дуй. Тахана гӀаьскхашна дуьхьал ваьлла лаьтташ волу саг, цхьа а бахьана доцуш, тӀе а ван вий, хӀума дан цунна йиш ма яц я. И велла Ӏуьллуш вала а дац иза, хӀума дуьхьал ву еш, Ӏуьллуш вац а, еш вац а хьуна. А так, шайн иштта болх хьабо. Цундела хаа деза вайна хӀумаш дуй, уьш довза деза. Аслан, церан нийкъашам чохь холхуна. Холхуна боху, хӀун ду теша, Мустан? Смотрел видео, это просто бомба. Никогда ранее не поддерживал Аслан, но этот расклад на видео. И муьлха видео аюца. Всё получится. Дала мукъ лахь. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Амират, Кавказ дуьйна. Суна Адамси, Асланси и спискаш гулйир ю аьлла йира соьга. Ас гулйира ас и спискаш, кӀентий. Почти массеран гулйина ас сайн дагеанаш, хьагуш ерш а, кхин ерш а, вуьш ерш а, тӀаккха кхин а муха удобно ду хаьий шуна. Соьга мел хьош верг, аналитик чу ваьллачу хенахь сан канал тӀехь, шу хьаьнга хьовса хьагойту цо. Сан канале хьовса, кхин а хьаьнга хьовса. ТӀаккха цу тӀехь шаьвиг хьагуш ма ву. Мила вуй, милаш мичахь вуй, короче. Иштта хьал ду. Мегар ду, эти силы ссорят между собой. Да, совершенно верно. Хьовсийша, хӀинца цхьа нах бойла чу. Охьавайшан цхьа къамелаш деш бу. Суна гина, йоӀарий бу цу чохь. ТӀаккха суна бакъдерг, со дукха ца хьежна цаьрга, ну, цхьацца йолу йоӀа, суна ца гина кхе, цхьа даьстан къамел деш ца гина. Хьал цхьа ю, аца Австрия ю цхьаъ, кхузга, Берлине ю. Ну, уьш баккхий зударий бу цара, цхьацца хӀума аьлча, ещё куда ни шло де. А цхьа молодой чара цхьа оьзда доцу хӀумаш ца гина, суна цара дуьйцуш дац, ну, может, со ца хьежна. ТӀаккха уьш одновременно болабалар цхьа бахьана ду, мы, как мы понимаем, ду, и цхьа пропаганда еш ма бу уьш. ТӀаккха одновременно внимание еза, а адам муха ду, давай, а ну-ка поженимся бохуш ю цхьа передача дуй. Ац передача чохь Малаховий, гӀаьскхи цхьа передача, а ну-ка поженимся. ТӀаккха цу чохь цара охьавовший, оцуьнан, короче, маркхийчу зудчунна тӀе вахана, оцуьнан бераш, оцуьнан ду, тӀаккха цара ю вовшан, багет ю, цхьа лета уьш, цхьа гӀовнаш ю, тӀаккха И чӀогӀа интересно ду, сплетни ма ю иза, массарна а, короче, ша вега а цуьнга хьош, ша йолу зуда а, сага а цу тӀе верза хьош, рейтингаш хьалайолу церан. Ткъа цара хӀун до? Цкъа хӀара блогерш хьабоьлла, кхин цара конкретно дина олуш хӀума дац, но цу цхьа яа цхьа оьзда доцург дуьйцуш а, цхьа хатӀ доцург цо дуьйцуш, цхьа хӀума хилахь а, тахана вай бакъо ма яц, нехан зударшка хӀума багӀа тӀекхийда. Единственное, вай дан бакъо ерг церан чӀерачаьрга дӀаалар. Иштта, иштта ду аьлла. Ткъа церан чӀерачарна и мегаш хилча, вай дан хӀума дац цу хӀуманна. Церан мегаш дуй, всё, мы делаем для себя выводы, это публично охьахиъна Ӏаш нах ма бу уьш. ТӀаккха это, ну, массарна а хуур дуй, кхана лам загӀал дан деза, я дика гӀо нисдан деза, это мы сами будем решать. Йоккха сложный механизм ю кхуза вайна ма хаьара. Ну, хӀун до? Запустить йо, юха цхьа кхинаш бовлу. ТӀаккха цу чохь и боьха хӀума ю. Цхьаъ уже маска тӀе оьху Ӏаш ю цу чохь уже, да, цара уже кӀелхьара цхьа хӀума шийца. Шен юьхь ца гойтуш Ӏаш ю. Ахча деза цунна, цхьа, видимо, цхьа задействовать деза, цхьа ахча, цхьа, может, известность деза цунна, ца хаьа суна. Цу юкъа ма ахча луш берш, ца луш берш хила ма меги, как и тенденции, и течение дӀайолаелча, хьажа цхьа дуккха лелаш дерг вала, нах подсоединиться ма дой, ахча шен кхочушдаьлла цхьа, кхидала. Сам факт, и цхьаьний доладалар и дуй, дуккха массово и тиктокерш буй вайн бобелларш. ТӀаккха и цхьа вайсий, дайсий, там, оцуьнций, там, цхьа разный, разный, цхьа къоргий, нохчий, цхьа дезумш, цӀераш тоьхуша, цхьа нах буьйла. Ткъа цара и сен до, ойла йина ас цу хӀуманна. Цара и экшен ю цигахь езарг, короче, и интересный момент ю иза. Хьажа, ацо и элира хьуна, ацо, аца йоӀо, аца кӀанте бӀаьрг таӀбира, аца кӀанто цу йоӀе бӀаьрг таӀбира. Аца йоӀо, короче, цуьнга и элира, тӀаккха ша верг цу тӀе верза. И таким образом вай отвлекать деш ду, шайн ресурс хиларе терра, шайгахь таро, ахча хиларе терра, шайна и болх бан хааре терра, вай мостагӀаша, гӀаьскхаша вайн дуьхьал беш болх бу. Тахана зий дой цаьрца вайна? Ну, фактически ца до. Ну, сидят там 20 человек, 30 человек. Просто хабарш дуьйцуш бу-кх уьш, дуй, сплетнеш юьйцу цара. Зий пайда ца бо цара, ну, цхьа хӀара ду аьлла, хӀара ду аьлла хьагуш зий дац. А пхи шо даьллачул тӀаьхьа бийр бу дийр дуй цара зий? И ца хаьа вайна. Может, кто-то из них выстрелит. Может, у кого-то пойдёт. Дийца хууша, нахана цхьа товша, хаза къамел долуш дика. Пойдёт всё. И в этот один день, например, резко цхьаъ хуьлу кхузахь. Резко цхьаъ дан деза. Цаьрга массаьрга команда ло. Вас шан хала ма дац, 25 тысяч, 250 тысяч ду, иттанин делча. 20 саган делча, ах миллион дуй. 10 тысяч евро дац иза. 5 тысяч евро. Герга где-то, иштта кхин ахча дац иза. ТӀаккха 5 тысяч евро, хӀума ма яц, 200 миллионов даийтина бу Европе чу, 200 миллионов евро чу туьгӀан бу. Цул хьалха 70 миллионов даийтина, юха хӀинца 200 даийтина. 270 миллионов только на партии, на движении даийтина ду. ХӀора дийнахь чу кхоьхуш ду ахча Европе. Разный шай беш белхаш бу, банкаш массанхьа перекрыть дина, через эти криптовалюту болх беш. Дукха система ю гӀаьскхи шай ахчанаш долу нах цхьаъ дан гӀерташ бу. Цундела вай аца хӀуманна тидаме хила деза, вай сема хила деза. Хьо тахана гӀаьскхашна тӀе болх беш ву аьлла куьг таӀийна вацахь, хьо полезный идиот валахь, цара бохуш дерг, церан программа юкъе а вахана, 20 тысяч хуьлийла, 100 тысяч хуьлийла, миллион хуьлийла, ахча а деш, хьо цу юкъе вахана, хьо болх беш валахь, тӀаккха гӀаьскхашна тӀе болх беш ву, какая мне разница? Ахь зий деш хилча, ахь гӀаьскхи программа ахь осуществить еш хилча, какая разница? Ну, пакти да, хьуна наказание кӀезиг йоху, хӀунда аьлча умышленно хьайн хаа хууш зий деш вац, но ты ж два плюс два прибавить шайна, просто так гӀаьскхичо ахча лур доций ма хаьа вайн, гӀаьскхи бу Кадырова. ХӀунда аьлча Кадырован тӀехьа лаьтташ берш гӀаьскхи бу, луш дерг гӀаьскхи ахча ду. ГӀаьскхи кеча тӀе, бухгалтери тӀе подпись хӀоттайой, выдавать деш сумманаш ю. Так, мы ж понимаем всё, да? Так, собар делаш, минута. Асан, почему большинство чеченцев так ненавидят армян? Просто хочется знать. Ну, армянаш ца беза аьлла хӀума дац, большинство, не большинство, тӀаккха просто ша волу аьрмало гӀаскхашца хилла ву, тӀаккха гӀаскхашца вега соответственно ву. А тхан Кавказехь суна хан дагайогӀу, хӀинца хьо соьга хоьттуш верг-м нохчи вац, ну, ас нохчи маттахь дуьйцур ду аьлла дела, ас цундела нохчи маттахь дуьйцур ду. Со цхьа армянца чат-рулетки чохь гина со. Ткъа дуьххьара вистхуьлуш хенахь, вай, Россия, ва хӀун а динарг, тӀаккха аса, да, цо нохчи кадыровец волуш ву. Да, мы там из вож, вож, ас къамел дой, дой, дой. Юха ас тӀаккха ма-дарра охьадийца долуш, раз, олий, саца, саций, юха кхечу а дийца, вай гӀаскхашна тӀе дӀадала волавелла, ас, со гӀаскхашна дуьхьал вуй ма хиъна. ТӀаккха ас боху, хӀинца дуьйцуш ма вара, ахь хӀун дуьйцу, короче, аьлча. Кхин эхь ца хеташ доху цо. Извини, я думал, ты этот, хӀун а, меня динарг, ну, я ненавижу, Россию ненавижу, ва хӀун а динарг ненавижу. Вот и цундела ца беза-кх, например, лицемерие йолу дела, эшпаш болу дела, всегда выгодно долчохь. Соьга комментареш язйора-кх цара, тхо кавказец дац хьуна, тхо закавказье ду хьуна, тхо типа шу мусор ю кавказский. Ас, да, мы там кавказцы, изволи, ас къамел дан цхьа дан дийца волуш. Иштта хилла бу иштта. Цундела имеем основания, дац? Так дин къам-м ца деза мегар дац, цхьанна а къомаца дов хила мегар дац, ни в коем случае. Так, Чеченская Республика Ичкерия, конечно, с возвратом наших исконных территорий, переданных соседним республикам, сперва царским колонизацией, а после царизма, империи зла, сатанистским сталинистами. Так, ас доступ дӀаяьккхинера, как это, как ты видишь, а другие? Аслан, ты протектор, что там без понятия? Я и тиктокер ас йийцинарг лайде. Аслан, прошу прощения насчёт списки. ХӀума дац иза. Всё приходит самому, Адам, всё приходит самому, дац. ТӀаьхьа алиш, язйира аша цхьаммо, забаненный ю сан TikTok Россия. Так, знаешь, вам некому верить, боху. И хьан бакъо ю Ӏайна луучунна верить де, Ӏайна ца луучунна верить ма де. Войск внутри населения много в Ичкерии. Буьйсаниг хила вай. Дай совет, хочу стать премьер-министром Германии. Дали гелче. Ну, премьер-министром ца суна. Учиться, учиться и учиться, де. Кик. Такс. Хочу заказать у него. Почему сейчас вся Чечня не станет против Кадырова? Ира, у нас стрим на чеченском языке. Если вы завтра придёте с этим вопросом, я обязательно отвечу. А так, как вы представляете, в концлагере поднять восстание? Ну, надо как минимум оружие завести. Никто нам его не даёт, как вы видите. Я серьёзно, ваша. Дела, ма дика ду-кх, йоьрл. Хьан иштта ойла йолуш а, учусь, учусь и дальше. АллахӀ Дала сий дойла хьан. Молодец ю хьо. Дела, иштта уьш бу вайн нах дуьйш берш. Дийша деза, дийша деза. Как ты будешь премьер-министром? Ца хаьа суна. Политик юкъе яхана дукха болх бан безар бу, но факт, что твои желания, твои мечты, твои планы мне очень нравятся. Дала аьтту бойла хьан, Дала тӀаьхье беркате йойла хьан мел дерш. Дийша, молодец. Молодой йолчух тера ду, дийша. Такс, ден. АллахӀ реза, массарна хуьлда. АллахӀ реза. Ириночка Костенко боху, чё, почему Чечня не восстанет, боху. ТӀаккха кхуза чу а ваьлла, цхьаммо боху, А ты кто такая, чтобы говорить чеченцам, что им делать? У нас есть президент. У нас есть президент, бо. Я сейчас пару слов на русском скажу. Not yours. Скажи, пожалуйста, где, как зовут твоего президента? По закону фашистской России у вас нет президента, а есть глава. Это совсем не президентские полномочия, понимаешь? Даже в этом ты вон пытаешься сказать неправду. Поэтому нам не нужен твой глава, дела. Я вас поняла. И завтра я вам задам этот вопрос на чеченском языке. Договорились, Ирочка. Завтра вот на русском будет стрим, но вы можете задать на чеченском, я вам на русском отвечу. Рамзан Кадыров, ва ма вац хьан дукха вагӀарг, хьан президент. Глава ма ву иза, Российна хӀоттина глава ву иза. Иза президент вац. Президент къоман хоржуш ву, президент маьрша саг ву, президент полномочеш. Хьан Рамзанний Ӏуьйга даьлла копейка юй, цул баша цхьа а власть йолуш саг вац. Команда дали, команду выполнил. Всё. Цо ша хьан бохуш а ду иза. И хьуна хьайна а хаьа. Иза президент вац. Иза шен къам, мохк, ден букъ шайга йоккха а йоьккхина, гӀаьскхи белло ву иза. И всё. Рамзан Кадыров цомгуш ву боху бакъ дуй те? Ну, валлахӀи, церан оцу гадюшник чохь долларг бакъдерг дийцича, юкъахь нах ца хилча, хуур дац суна биргал долу хӀумаш. Ну, цхьа хӀума хаьа суна, Алаудинов отравить вина, вина бохуш, къамел хилла, фронтера хьа а веана, больницехь цхьа ши-кхо де а даьккхина, ши кӀира даьккхина. Юха и волчерг Пригожин веана, шен кувалда а яхьаш. Хьуна довш тесначун кувалда тухур ю вай бохург ду цуьнан. Цул тӀаьхьа Рамзан гай лаза а даьлла, къайлаваьлла-кх. Со хууш вац, сурт ду-кх оцу чохь. Ас гойту шуна, ас ох телефон тӀехь дара сан, эцу телефон тӀехь дара, эцу биргал дерг ца до сан, эцу хьожур ву со. Дийр ду-кх оха меттиг. ХӀумма ледара вац. ХӀумма жима кувалда а яц, шиннигахь вуьйна йолург дӀахьовсал. Цул тӀаьхьа дӀакъайлаваьлла ву-кх хӀо. Оцу накъостий президент. Кувалда довш тасар, а цигахь муха хилла? Ну, довш дуй, бакъ дуй, даций там не поймёшь, вай ма-дарра дийцича, да? Ну, цхьа момент, цара хьан ма дийццара ладоьгӀча, муха хуьлу. Апти Алаудиновна письмо доху через фельдъегерскую, законное министерство, ши законной государственной службе гӀула, яъни почте гӀула. И письмо хьадеанчу хенахь, тахана хӀорш тӀом беш нах ма буй хӀорш, хӀорш чӀогӀа ларбала безаш бу. Ларбан безаш а бу государство массо а, засекретить там туда-сюда. ТӀаккха тухий довш хуьлу боху цу письмо царна. ТӀаккха окхо шега хьа а ца кховдеш, цигахь хьадаста олу иза, ну цара хьа а достий кхуьнга хьакховдадо, я хӀара волча хьадоста, аша цхьа хӀума дуьйцу цо. Вроде бы дуьйцург цхьа мелла бакъдолуш санна хийтара суна. Цхьа без выдумок дац. ТӀаккха тухий иза больнице хьабалабо уьш, отравление хилла туда-сюда. ТӀаккха первое, хӀун дагадогӀур ду, например, хӀун дагадогӀур ду? Хьанна оьшуш ву хьо вен, тахана Апти Алаудинов хьо валахь? Дера ву хьо Первый канал тӀехь, Скабеева, мила вара, Соловьёва, массара телевидение кхойкхуш, хьо лелаш кхойкхуш, хьан чӀогӀа гӀуллакхаш айделла. Ты угроза, ден, извините, ты уже конкурент. ТӀаккха, может его замочить только тот, у кого мотив. Мотив у Кадырова. Ну ладно, кхечеран хила мега вайн, ха, маца чӀираш ю хир ю, цунна тӀехь кхин а хир ду. Но тахана фельдъегерский службе гӀулани, отравленный довш добыть да, не каждый враг Апти Алаудинова имеет такие возможности, ден. ТӀаккха Кадыровс встретить вай чӀогӀа брат вара туда-сюда олу дийна висинчул тӀаьхьа. Аш йо, сан же брат а ву иза важа олу. И хӀума хуьлу, уьш дӀасакъаьста, вайна хоуьйтур ма дац цара шайн подозрение, кхидерг а. Подозрение юй хаийта, уничтожить вийр ма вуй вукхо, шен ка яла, ка ца яьллачух тера ду. ТӀаккха Апти ву дуьйцуш, Скабеевна дуьйцуш ву иза. Ас чу йиллара кхин видео цхьана шу йисар ца йисар ца, со муьлхха канал тӀе йисана ца, со аш чу йоьккхуш уьш уже со кхо канал ду сан леладеш. ТӀаккха, Апти Алаудиновс боху, уголовное дело возбуждать деш дац боху дӀовш тасар. Генерал с войны, там, вед следователю, и да уьч дийр ма ду дело возбудить, иштта хӀума аьлча. Военная прокуратура, ну, ФСБ, ну, по этому факту. А здесь не возбуждает. Ну, значит, очень серьёзные люди там за этим стоят. Правильно? Россия уголовное дело возбуждать деш вац. А при попытке покушения на генерала там туда-сюда бохуш. ТӀаккха и волчага Пригожин воху, ши кувалда яхьаш. ТӀаккха Апти Алаудинов военный чер агент варя, я Рош юкъир агент варя, иштта связь юкъ цуьнан генерал ма вуй. И тӀаккха нужно отдать, признать, Апти Алаудинов намного грамотней Кадырова Рамзана. Это очень опасно для Кадырова, да? Цундела, хотя убийца преступника ву, цо санна, цо бай, кисан кхос, ве шайн луъаг де бохуш, къамелаш хьадеш Ӏийна саг ву-кх, тӀемалой задерживать бо бохуш, нах бай а бойш, лел саг ву. Карина Спиридонова бохуш йолу цхьа гӀаьсхи бусалба йоӀ, Кавказ Нохчийчу а ялийна. Министр внутренних дел Руслан Алханов, якобы отпускехь волуша, цу хенахь исполняющий обязанности Апти Алаудинов волуша, съёмка ю, сан канал тӀехь ю и съёмкаш чу йиллина, перевод дина деш долу къамеле. Хьайош йолу йоӀ оьккхийта, гӀо юккъе бомба а оьккхий. Типа пост тӀе йош, цӀа тӀегерца той, охьа юьллу йо оьккхийта. Гинчарна гина и видео. Там ещё много чего наберётся. Иштта хьал ду, дуй. Цундела есть вероятность, что отравление, я гӀоьртина, Кадыров ву, хилла и отравление. Дело возбудить ца де дойчу Кадыров ву, цуьнан связь ю. И потом окхо кувалда а вици, Пригожин вохар волчу больнице, кувалда а лоцуьра, дӀахӀутта юха. Цул тӀаьхьа Кадыров вой, кийра лаза боле. Непонятно де. ДӀавадвини, хьавадвини, цонкаш хили. ТӀаккха и одновременно с этим, хӀара бардак ю я хууш, Кадыров, видимо, метаться деш хир ву, цхьацца информаци Путинан царна дӀахеза хир ю. Они собирают всю молодёжь, шайна тӀе болх беш болу, шайн нехан, церан кӀентий кӀанта несовершеннолетний, уьш дӀабуьгу. Лийла бан, управлять бан атта хилийта. Молодой ма вуй, цунна хӀума хаа а ца хаьа, оцу хенахь приказ выполни, давай хьайга бохург дийла аьлла, дӀавохуьйту, тӀаккха хьо иштта аманати вохуьйту, заложники вохуьйту, олий ма дац и, цигахь обучаться а дийр ду, нах бойзар бу, хӀара а хир ду, там цхьана а хир бу, хьал кадыровернаш, там кхечер, ну, кадыровернаш отдельно хила мега иштта. Ну, цхьа хир ю-кх церан система. Ну, и система Пётр Первый волчу дуьйна дӀа бераш шайн нехан, шайн боцучеран цхьа договор деш ву иза. Хьан валла хьайн ши кӀант я цхьа кӀант. Всё, кхуза вита, дуьхьал волийта, кортош тӀера дӀа оьгӀуьйтур ду эр ду. Вот как-то так дело. Поехали дальше, да? Аслан, сан доттагӀа йита. Мила ю теша доттагӀа, ас цхьа хӀума ца боху. Так. Асан Грузи Нохчийчу некъ баккха бойла била ах шо ду баха хезий хьуна. Ца хеза суна, Мустан, и ца хеза. Суна ца. Рамзан Кадыров керстанехана хьалха яхь хила еза Нохчийчун. ХӀара ву Кадыров ву шен президент бохуш верг вара, соьга керстанехана хьалха яхь хила еза. ТӀаккха хӀунда яц шу и яхь? ХӀунда яц хьоьгахь и яхь аьлла, керстанехана хьалха хилча? Например, суна эхь хета-кх, шу гӀаьскхашна до того дохкаделла. Тхан глава, тхан президент, тхо за Россию бохуш, аша къамелаш деш. Суна эхь, валлахӀи, эхь ма хета суна. ХӀинца уже мелла а атта ду суна иза. Дуьххьара и хӀума хезчу хенахь, и суна мел тамашийна хетара. Даиман со винчу дуьйна дӀа вай гӀалахь вина ву со, гӀаьскхашна юкъахь Ӏийна ву со. И гӀаьскхий мотт, церан культура дукха йовзуш хилла ву. Цкъа цаьрца цхьа дойнаш, цхьа чӀогӀа ненависть хилла вац со. Нормально, школехь, университетехь Ӏийна саг ву со. Но аша лелош дерг дац, и лелош хенахь, даиман эхь хетан ву-кх со. Россия, Путин, хӀун а динарг бохуш. Хилийша, керст олий, керст буьйцу аш шаберш а, хьал цхьана Австрали Ӏаш болу я Мексике Ӏаш болу керст нах, цкъа а вайн гина а боцуш болу, цаьрца тхуна дина гӀу болх а бацара. А иза и сен дуьйцу, и керсти, керсти а, гӀазкхица ала. ХӀунда аьлча шу гӀазкхашна дала делла ду, ай гӀазкхица ала дуьйцу аша. ХӀунда аьлча гӀазкхи дӀаловчу бо аша, миллиард волу керст сагана тӀехьа, и 90 миллион, 90 миллион волу гӀазкхи, и 90 миллион, 70 миллион волу гӀазкхи царна тӀехьа дӀалачу во аша. Массо а дуьненца дӀасахьокхуш дац и цара мел динарг. Бац, гӀазкхи бу вайн зе динарш. Бац, хӀинца дина. Оха тӀаьхьара шина тӀамехь. ХӀара дуьне, вайн и гӀазкхи бойзанчу дуьйна тӀехь, оха дуьнен тӀехь. 400 шо сов хан ю боху цхьацца болчара, 400, 300 шо боху вукхара, 300 сов хан бу. Ну, важно дац кхин. ЧӀор хьалкхиъ ца кхуьуьйтуша, вайн зенаш деш, вай хӀаллакдеш. ГӀазкхи бу, муьжги ю, кхин сага а вац. Цундела керста ма ала, гӀазкхи ала, муьжги ала. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, тхан яхь хӀиттий, шаьш лелочуьнга хьовсийша. Кадыров наш президент а алар, просто кхин хӀун яхь яй еза. ХӀа. Ва селхана и Кадыров кхин хӀумма дацахь, ладно, советский Ӏедал и даларе, кхин даларе, кхин хӀумма дацахь, накъост ву бохуш. Аслан Масхадов вай къомо хаьржина, массо а къоме хаьттина хаьржина, дуьнено наблюдать деш хаьржина президент ма вара иза. Цуьнан накъост волуш, цунна тӀехӀоьттина лийра а волуш ма вара Кадыров Ахьмад. Массаьрца а девнаш дохуш, Асланина тӀехӀуьттуш. Иштта лелош трюкаш ма ю уьш, шен доверие вайти деш. А потом, да, я человек, хӀун а динарг, я за Россию, Россия моя бохуш, къамелаш деш делла волу Кадыров Ахьмад, Рамзан. И ва, и аьлча тоьар ма ду кхин, хьуна хӀумма а ца оьшу, хьан вийна 30%, 30% нохчий ца оьшу, хьо вийна волу 300 эзар, 42 эзар бер, 42 эзар бер. Уьш бийца ца оьшу. Просто вчера был друг, а потом перешёл и стал врагом. И саг а хьайн глава ву, хьайн президент ву аьлча, кхин хӀун сий дайа деза, кхин хӀун яхь яй еза, кхин юьхьӀаьржа сийна тӀехь хӀотта веза. Со валлахӀи кхета ма ца кхета. Аша иштта къамел деш. Ю, нохчий хӀума чу ма дийца, нохчий ма бийца, вай хӀун а де, ва шу мичахь дара? Хечи тӀера хечи а яьккхина, дорожки тӀехь саг вахьаш. Мичахь дара шу дакъа хьа а ден, охьакхуссуш хенахь? ХӀа, цу хенахь яцара шу аса гӀаскхашца, аса керста нахаца яхь. ХӀинца ма чӀогӀа гучуйолу шу, аса хьан перевод дича, хьан аьлла йолу комментарий. Цу хӀуманна ойла е, цу хӀуманна, хӀан-хӀа, гӀаскхи вай дедай бац, я вай загӀалш бац, я сунцхой бац, вай уьш лара, я гибохка. ГӀаскхи мостагӀий бу, кху дуьнен чохь цхьа да вац вайн. Россия, Кремль, ФСБ йоцург, иштта мостагӀалла диний, леладиний. Так, малая территория, мало царских, если понимаете, доверяю. Аслан, Грузия, нохчий так, ешь. Аслан, бейсболка козырная, подогнать не вариант? Не, Денис, самому подогнали, ден. Цхьаъ бен яцара, подарок йора. ТӀам тӀе дӀавуьйцучуьнгара дӀаяьккхина йолу. Так. Почти кхийра вина бац, ца дийза. Так. Ассаламу алейкум. Мичара, ва алейкум ассалам. Так. Ниспа. Дума им идам дуа. Путин Дала вал хьакхийца. Амин. Идам дуа, ша нохчо ву бохучо, ша муьжги путлери пехотинец ву боху. Маршалла хуьлда, тип ещё тот. Аслан, я тогда маленькая была, боху. О, хьо дукха яхарг, йоӀ а йоӀ хьай хиларца, а? ДӀаяьлла со ву, хьо саг ву боху. Ой, хьо дукха яхарг, хьо маленький елахь, о, хьуна диц ма ца лой тахана. Хьо тахана, например, йина, кхиъна, тахана, 20 шо кхаьчча, 30 шо кхаьчча. Дукха хан ма яьллий хьуна, дага ца йогӀу хьуна хьайн нана, например. ДӀаяьккхина, да, и нана дика яцара, кхин нана хьан оьцу ас эр ду ахь. Например, дац, хьайн нана просто ца гина хьуна я кхин хилла хьуна. Эр дац, иштта родина ю иза, иштта къам а ду иза. Тахана хьо дуьнен чу ваьлла, хьан шина бӀаьргана гинарг доцург а, и хьал тӀебогӀучерниг а ду иза. Кхетий вай? Вайга махкара дагӀар догӀечу дийнахь, 44-чу шарахь. Иза важа дерг а, и шадерг а вай ду. Тахана со араваьккхинехь, со вийнехь, тӀебогӀучарна хьакхалуш и дац, и сан тӀаьхье хуьлуш яц. Кхетий? Суна тахана зе динехь гӀазкхаша, суна тахана гӀазкхаша хьаъа зе динехь, сан доьзалах и хьакхалуш дацахь, царна плевать и далахь, дуьйцуш хаза дацахь, боху ас. ТӀаккха сан хӀун доьзал хуьлуш бу иза? Сох дог цуьнан лаш дацахь, со веллехь а боху аса, вала велла, дӀавелча а, дагада ма дийзи цунна, хьан сан дега харцо, хӀунда йийцара цуьнга харцо? Просто нохчи ву аьлла йийцина. И всё. Хорошо, бу хьан чу буьйлуш. Что скажешь насчёт заявления в полицию? Заявление ма дац, хьо дукха вагӀарг, хьо отвлекать веш вара, дуй, чу а болуш, хӀума дуьйцу. Заявление дац иза, хьо дукха вагӀарг. Тумсо Абдурахманов гӀазкхийн агент ву. ГӀазкхи белло ву. Ас дийцина иза. ХӀинца а дуьйцу, хӀинца а боху, кхо шо а ду боху. ГӀазкхашна тӀе болх беш ву, зе де, цо цхьацца дийна эпизодаш отдельно а йийцина. ХӀинца а юьйцу, хӀинца а дӀа а боху. Со цхьа а заявление делла а вац цунна. Ас публично айса дуьйцург хӀинца а дуьйцу. Со допросить вича следователю хьакхайкхина ши копейка цунахий, цхьаннах цунна тӀаьхьахӀоьттинчарех эхь йича вац. ХӀунда аьлча гӀазкхашна тӀе болх беш верг, тахана гӀазкхи суна уголовный делаш возбуждать деш, са гергална дӀа а буьгуш, хьийза а беш, шайга далуш дерг деш, бохкуш бу. ТӀекхачахь шайга велахь со вуьйр а волуш. ТӀаккха гӀазкхашца царна са хӀун хила деза? ХӀу, со гӀазкхашна тӀе болх беш верг, хӀара нохчи ву, просто кху соьга нохчи мотт буьйцу. ХӀан-хӀа. Хьо нохчи валахь, хьо нашхо тайпана валахь, сан тайпана, и саг валахь а, и гӀазкхашца валахь, и гӀазкхашца ву. Ас арабаьккхинарг а иштта определённый некъ бу хӀара. Кхийтий шу? Ас хӀинца а боху, гӀазкхийн агент ю боху ас иза. Белло ю боху ас иза. Цхьа а заявление дала оьшуш дац. Публично я прямо это говорю. Кхийтий шу? ТӀаккха цо аьшпаш буьйту ас шен заявление делла ас. Ца делла, хьажал цу тӀехь кхуза сан канал тӀехь ю YouTube чу. Заслушивание свидетеля бо. Берлинера Ӏедало хьа а деана, цо йина провокаци. ГӀазкхашна лууш йолу провокаци, кхузахь вийна волу Зелимхан Хангашвилин, о митинге гӀертачу хенахь, и ца яйта гӀерташ, цо цуьнан ваша вуй хӀоттина, и спецопераци яра и хӀоттина. И дара, цунна деана Ӏедал дара. Айса шуьга публично дӀадуьйцург, на тысячу лет интернет чохь дуьсина дерг, дийцинарг, цу Ӏедалга сайга хьааьлла, дӀааьлла-кх, гӀазкхашна тӀе болх беш ву, ГРУ аьлла ас, ну, ФСБ хила мега и ца, суна гӀазкхи, суна цхьаъ ю-кх уьш. Одно и то же ю-кх суна иза. Прямо ас дӀабоху-кх, Тумсо ву гӀазкхаша хьийзош, цӀернаш дӀабуьгуш, делаш фабриковать. ДӀавалла, вац, вац, Тумсо агент вац, хьо ву гӀазкхашна болх беш. Тумсо агент ву, а хьо я церан полезный идиот ву, я хьо тоже и царех верг ву. Кхийтий? Кхин цхьа а объяснение яц, хьан ца кхетам хилар. Хьо хӀинца а кхетаза валахь дац, цо лелош болу балха. И гӀазкхи агент ву. ГӀазкхи агент ву вац, мичахь ву хьажал хьо? Просто задуматься делахь, мичахь ву теша и хьан доттагӀа? Хьуна аьшпаш хӀунда буьтту теша цо оццул дукха? Просто гӀазкхашна тӀе болх беш вац, аьшпаш бийцина хӀума ма дац, хьуна дуй? Просто интересно, мичахь ву и, хезаш ма вац иза, хӀун хилла цигахь? ХӀун бахьана ду теша цигахь? Позитив хӀунда ца ло теша кхузара Ӏедало? А, иштта цхьа интересоваться дан ца дина? Делла, тӀаьхьа кхетар ву. Так. А кому же верить? Себе верь. ГӀазкхаша хьийзош ву. ХӀун дера хьийзош? Ва алейкум ассалам, нохчо, марша вогӀийла. Цуьнан ваша цига веача, шуна хӀун хуьлур бу, Муслима Султанов. Цхьа хӀума ца хуьлур, Муслима. Хьажал гой хьуна, уже муха дуьйцу аша. Шайн хӀума всё равно шайчунна тӀера ца довла гӀерташ шу. Дера ца хуьлура суна-м цхьа хӀума, но только цуьнан ваша суна охьахиъна, суна вон мел дерг дийцинийра. А тхо лаьтташ а долуш тхуна юкъа луучу цуьнан ваша дӀаоьхуш вара. ТӀаккха тхан соьца болчара, жима волчо, тӀе а вахана хаьттара-кх, а хӀун леладо? Хьо Баварера аравала бакъо йоцуш, кечаш доцуш Ӏаш волу. Цу Берлинехь и ечу елли, Кёльнехь, кхечанхьа, кхин шиннахь йинера хьуна, Игорь Эйдман бохуш. Цхьа жуьгти ву-кх оцу Берлине. Цига а ца вуьйцуш цу шинна а правозащитник. Берлине тхо догӀу аьлла, ас кхайкхадеш, кхайкхадеш, хьан дуьйла бохуш, ас кхайкхадеш долуш. И цига догӀий хууш, цига хьан веана провокаци яра иза. Тхуна хӀума а ца хуьлура, просто шега ши дош аьллачу хенахь, хьан вашас хӀунда дуьйцу и суна аьлла шега, сан вашас шега хаьттачу хенахь, истерика хиларх цигахь шайн кечам бина цхьа болх барх цигахь. И всё. Кхин цхьа а хӀума дацара цигахь. Окхал нах хьала а гулбина, тхо хӀорш ду, ворш ду, хьан баьхнарш? Агенташ а бара царна юкъахь. ХӀинца хаьа-кх суна царна юкъахь берш. Полезный идиоташ а бара царна юкъахь. Абсолютно шаьш мича богӀу а ца хууш баьхна нах бара. Тховса церан стрим ю нохчийн маттахь, стрим чу хилча, чу гулло ваша. Вуьшта. А, меншинс даьхка ма бина бу. ХӀорш шайба, хӀорш бу аш, агенташ бу аш. Но ас меншинс даьтта, ас муьлш бина ас даьтта. А, муьлш хьенан цӀе яьккхина ас. Ну, всё понятно, хӀорш юха а шайн буьйрабелла темий. Но ас-м эр ду шуна, ас шун шайн ма-хуьллу отвлечь вина, соьга и хьахавайтина, иза да, цхьа хӀума дан гӀерташ ду шу. Но на самом деле, абсолютно ас чувствовать ца, наоборот, ас наггахь шуна иштта объяснять деш, ца кхеташ верг кхета а веш, хьалха ца кхетта долу хӀума тӀехь а кхуьуш, суна шадолу картина ма хаьа, дукха болчарна ас дуьйцург фрагментом бен ца хаьа, фрагментами. Цундела ас дуьйцур ду, наггахь дуьйцур дуьйцу, ткъа наггахь шун тӀера дӀа а луш 15-рублёвый ду шу олуш, аса сайн терапия еш, да, сайн болх дӀагӀур бу. ЧӀогӀа дика бу, сан болх дӀа, Дала мукъ лахь. Так, асан, уьш этнически нохчий бац, валлай, биллай, таллай бац. Они говорят на чеченском, но к чеченскому народу и к чеченцам не имеют ровно столько, сколько папуасы Новой Гвинеи к немецкой расе. Дела, флибустер, с тобой сложно спорить, ас хьоьга. Нохчийн къоман догам дац церан, цӀийда дац аса, догам дац. Лай ю, и аса адамаш дац. Да, да. Пью чай с мёдом, смотрю реалити. Да, хьуна дика ду. Привет, Запорожье. Вітаю, Запорожье. Аса милиция Минкайл мичахь ву? Суна ца. Кху чохь вогӀу, кху чохь хила ма хуьлу шуна кхуза TikTok чохь ву. Туттам ву со, со оцу Гамбурге вагӀахь фур аьлла. Водар ву хьо, хьайн группис. Кадыров ву хьо, вуй? ВогӀар ву бохучу, язма ца до ша, вогӀар ву оле. Оцу чохь соьга мел дукха язйина, кхаа-деа шарахь, ша-ша дӀавогӀар ма вара. Вай, хӀара де, къаьхьа де дийр ма дара шаьш бохуш, да? Пока ваьлла вац гучу. Суна ца. Тумсо имперец вара, юха халифат вара, хӀинца демократ ву. Просто ФСБ белло вара иза обычный. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Обычная шестёрка, ГБшная, да он. Дела. Нахер букъуш. Сан нах хир бу-кх. Друзья, вай стрим. Хьо соьга маре ван ца гӀерта? Бусалбачуьнга гӀур вац аьлла, араваьлла вац, ма хаза хаттарш ду ахь деш дерг. Катар вала, къармал вала мегар ду. Аллилуйя. Европа, ден, Европа. Ну, бывает, да, нислуш хуьлу кхуза. Точка, ва муха олу цуьнга, валлахӀи, цо дуьйцург лардала ма дац. ВаллахӀи, ца. Бусалба саге бе ма гӀо аьлча санна къамел деш, ма чуьрчара. Бусалба саге бе ма гӀола аьлла. ТӀетта Ӏийца вал, вогӀал вучулча. Хьажа, хьажа. Мегар ду. ДӀачекхйоккху вай. Вот дӀачекхйоккху вай стрим. Жери. Цхьа сахьт, дӀа сахьт даьлла вай юьйцу стрим, тӀа шуна кӀорда ца вайца, тӀа жим язъян йиш, цхьа текст яра сан. Цхьа перевод дина, цхьа заявление ду ас, цхьа доккха яздина, иза со английский мотт доккху аьлла, таппа аьлла вайна сан переводчик. Ну, тахана связи ваьлла, шадерг дийр ду, собар де иза важа аьлла цо, цундела пока Ӏуьйш ву со, болх вай беш ду шуна, бийр бовш ду шуна, шадерг Ичкери хир ду шуна. Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла массеран, марша Ӏойла. Всё будет Ичкерия, вежарий, йижарий. Дала аьтту бойла вай массеран. Давай. Аса а Путлер его команда сдать дина, сдавать еш ю, нахана гучу бохуш бу. Дала мукъ лахь, леди. Дала мукъ лахь. Давайте, вежарий, йижарий, буьйса декъала йойла. Гур ду вай кхаьнна по-русскому, давай. По-русскому стриму гур ду вай.